Og þetta er Grímur Guðmundsson. Nei, nei. Heldur að kallir sig ekki frá að setja í hann. Ígullir. Lummu veður þess allir sjá þetta. Ég var löngu hættur, löngu með sallar þólumæði. En nei, nei. Heldur að rock komið ekki að rústi þessu hérna. Sætt bróð sinna. Ég alls ekki. Þjóðin kaupir blöðrur og ís, frostbítin börn og skáldar á hverju strá. Hér blái. Nú setjum við búmur og vekkinga og fjölmenn. Á sumrin ég á sól. Þá fagnum við samt. Ó, í skítakulda á sumardaginn fyrst að borða nátt. Og gunja fyrir. Þetta er að komin á land. Já, ekki á því. Svo þið sjáum við þá þetta. Hallilegur fyrir skur. Þeir má sjá hann. Strákurinn búin að það, 90 cm, það komið þar að þetta. Það veit Mogadishu? Þú með þetta alveg að segja það. High five. Pík. Pernmagnaði.